Dam maw Zomi, ZNTV pan hong muak ing, kei ka min Zo Bawi hi. Tuni tangkona kong neih ding thu pen COVID-19 galdona tawh kisai US kumpi malakna tuamtuam, tuni May kha ni 2, 2022 ciang update, US gam sungah sabawlna company tengah natna khang ziahziah, nungsawng tengah a si khin dinga a ki-ummawh North Korea makaipi Pu Kim Jong Un hong kidawk kikna thu le a etteh huai Saizang khuamite cih teng kihel ding hi. Tuni i tangko ding US kumpi thusuahte, Zomipihte khualna le deihsakna tawh hun tampi piakhia in hong kaihkhopsak le translation hong bawlsak Pu Dai Za Mang, HR Assistant, Job Trainer, Unipress US te innkuan tungah lungdamna lianpi ko hi. USNS Comfort zato tembaw-pi Navy Hospital Ship pen April 30 Thursday ni-in New York khuapi pan pusuak khia ta hi. US gambup sungah COVID-19 natna a thuak lah penpen ahi New York khuapi adingin US President Donald J. Trump thupiakna tawh New York City sung Manhattan tembaw khawlna nambat Pier 90 ah March 30 ni-in hong khawl phei ahi hi. USNS Comfort zato tembaw-pi sungah cina lupna 1000 bang om a, New York a om sungin April ni 6 ni pan kipan COVID-19 natna nei a kigawm 182 bang limtakin bawl thei uh hi. Tua cina teng khempeuh pen pawlkhatte in kiciahsak a, pawlkhatte pen zato dangah kipuakta transfer kik hi. Comfort zato tembaw-pi pen a om ngeina ahi Virginia State Norfolk tembaw khawlna phawlpi ah va ciah kik ding a, a kul le a kitangsam bangin COVID-19 natna galdo nading a kiginsa in om den ding hi cih thu Commander Officer a sem Captain Pu Patrick Amersbach in pulak hi. A khawlna mun Pier 90 pan Hudson River gun dungzui in a pusuah laitakin mi tampi takin va kha uh a, pahtawina thau tanggolpite van lamah kapto ziahziah hi. New York khuapi downtown sungah Javits Convention Center innpi pen March 26 ni-in zato phawlpi dingin Federal Emergency Management Agency kumpi zumten phalna le thupiakna tawh zato lupna 2500 a kiguang hi a, Friday ni ciangciang zato a lum lai pen cina 1000 bek om ta ahih manin tua cina 1000te zong inn kiciahsak ta ding cih thu FEMA zumpi in pulak hi. New York City khuapi sungah natna nei pen nidang tawh tehkakna in kiam zaw tham pek a, ahi zongin a ngeina banga open kik hun ding pen hun sawtpi lak kul lai ding hi ci-in New York khuapi hausapipa Pu de Blasio in Friday zan ni-in WNYC tungah gen hi. COVID-19 positive confirmed case a masa penpen a kimuhkhiatna Washington State kumpi in May kha 31 ni ciang dong stay home order thukhun kizui lai ding a, business tampi tak kikhak lai ding hi cih thu news conference ah Governor Pu Jay Inslee in genkhia hi. Washington State sung a kihon kik theih tak ciangin dawl li kikhen ding a, dawl khat le dawl khat kikal pen 3 weeks, kal thum sung bang kihalsak ding ci hi. Bawngsa le voksa company lian mahmah ahi JBS USA Company le Tyson Food Company in company building sung nasia taka siansuahna nei nuam ahih manin Kentucky State sungah a neih uh company te tawmvei sung company khak phot ding cih thu Kentucky State Governor Pu Andy Beshear in Friday zani tangko hi. JBS USA bawngsa company ah COVID-19 natna hangin nasem mi nga in hanmual hong liapsan ta a, voksa bawlna company Tyson ah zong natna nei tam semsem ahih manin hih dan gelna a nei uh ahi hi. New Jersey State sungah mopawi bawl nuam nupate ading good news khat gen ni. Natna pan kikep nadinga a kikhung stay home order le social distancing cih dan thukhunte kawmkal ah itna kip itna dik tawh citak taka a kilen tawntung lawm kingaite in virtual wedding a kici video conference tungtawnin mopawi bawl theihna executive order khat New Jersey Governor Pu Phil Murphy in Friday zani kipsakna sign thu hi. Hih executive order pen mihon tawh mopawi bawlna cihte khaktanna zong ahi hi. Pumkhat suahna a kipsak ding kumpi thunei officiant khat le pumkhat suahna a theihpih ding witness mi nih om hamtang ding hi ci hi. Executive order pen May kha ni 4 ni pan kipan active kizang pah ding hi. Tennessee State mipite in mipi honpi biakpiakna nei thei ta ding a, ahi zongin zuih dinga kikhung thukhun tuamtuamte zui hamtang un cih thu Tennessee State Governor Pu Bill Lee in Friday zani in genkhia hi. Biakinn sungah mi kitazah capacity 50% kikhiam ding a, kum 65 tungsiah le pumpi poina le natna gil a nei khempeuh pen biakinn ah kikhawm thei nai lo ding hi. Biakinn sungah maituam mask zang hamtang ding hi. Innkuanpihte tawh tukhawm thei ding a, ahi zongin midangte tawh a tawm pen pi 6 kihalin om ding cihnate ahi hi. South Carolina State Governor Pu Henry McMaster in May kha 14 dong work or home order zuih ding tangko khin hi mah taleh May kha ni 4 ni ah laih kik hi. May kha ni 4 ni pan kipan ansai tuamtuamte kihong thei ta ding cih thu Friday zani in genkhia hi. US Food and Drug Administration, FDA zumpi in Gilead Science Company te bawl ahi Remdesivir a kici zatui khat zato lumsa le a thuak lah phadiak COVID-19 natna a nei cinate kibawl nadingin Friday zanin zat theihna phalna pia hi. Hih zatui pen Gilead Science zatui zaha company in a bawl uh ahi hi. NIH US zato zumpi in a beisa hunin trial sinna pawlkhat nei uh a, tua trial sinna pan a kingah result pawlkhat pen ahih leh hih zatui tawh a kibawl khat cina khat pen ni 11 sungin damkik cih mukhia uh a, muivun mahmah hi cih thu Wednesday ni-in Dr. Fauci in pulak hi. Tua huhau hangin FDA in Remdesivir a kici vaccine zat theih pah nadingin emergency use authorization a pia ahi hi. Emergency use authorization cih tak ciangin full approval hi nai lo a, mi khempeuh leitung bupin zat dingin muanhuai ta cihna hi nai lo hi. Tua zatui in side effect hoihna le hoih lohna nei hi mah ta se leh cinanu cinapa adingin a hoihna benefit tamzaw hi cih thu NIH zato zumpi pan Dr. Fauci le a pawlte in mukhia uh ahih manin a huaisiap phadiak le a thuak lah phadiak COVID-19 natna nei cinate tung bekah kizang phot ding hi cih thu ahi hi. Remdesivir zatui a bawlkhia Gilead Science Company makaipipa CEO Pu Daniel O'Day in zani-in bang gen hiam cih leh COVID-19 natna nei khat ading a kisam treatment course 140,000 ka nei uh a, a thawl 1.5 million bang Gilead Science Company in ka nei uh hi. Tua teng khempeuh zat theih pah dingin ka piakhia, donate ding uh hi ci hi. October kha bei ma-in zatui mal 500,000, lakh 5 ka bawl ding uh a, December kha bei ma-in zatui mal million 1 ka bawl ding uh hi. 2021 kum sungin a kul le a kitangsam bangin million tampi ka bawl beh ding uh hi cih thu Pu Daniel O'Day in Friday zani-in Pu Trump zumpi Oval Office ah genkhia hi. Apple Company le Google Company tegel vaihawm khopna tawh a lungluthuai mahmah technology khat April 29 Wednesday ni-in tangko uh hi. Bang hiam cih leh COVID-19 natna nei mi khat tawh a beisa ni 14 sungin kiho kha, kithuah kha ahih kei leh a gei a va pai kha cih dan na tuak khak leh na phone sung pan theihsakna alert notification ong lut nadingin software khat bawl ding cih thu ahi hi. Bangci dan hiam cih leh Health Department zum khempeuh in nangma cidamna tawh kisai record khempeuh nei uh ahih manin COVID-19 natna na neih khak zenzen le tua software sungah information guang pah ding uh a, phone sungah hih software a download sa mi khat in natna a nei nu, natna a nei pa thei pah ding uh hi. Tulaitak iPhone software pen iOS 13.4 khat hi a, iOS 13.5 ong update hun ciangin exposure notification a kici setting khat na phone sungah automatic guansa in ong kikoihsak ding hi. Hih technology pen May kha bei lam ciangin kingah thei ta ding hi. Hih thu tawh kisai a hun zui-in ZNTV pan ong zasak toto lai ding hi ung. US gam sung state 19 pan sabawlna company bekbek 115 lakah nasem mi COVID-19 natna a ngah pen 4,900 bang cing ta cih thu CDC zumpi in report pia hi. Iowa State le South Dakota State sungah sabawlna company te pen suksia penpen hi cih zong gen beh uh hi. Sabawlna company tampi takin a bawl ngina zah uh sangin 20% bek sa bawlkhiat sawm uh ahih manin nek ding ong kicin loh khak ding lunghimawhna tawh US President Donald J. Trump in April 28 ni-in sabawlna company khempeuh in nasem hamtang ding cih executive order tangko khia ahi hi. April kha ni 11 ni pan kipan ni nih sung a omna kithei lo North Korea gam makaipa Pu Kim Jong Un pen Friday zani-in mipi muhna ah ong pusuak kik ta cih thu North Korea state media in tangko hi. North Korea gam makaipa a nunung a kimuh ni pen April 11 ni hi a, coronavirus galdo nading gambup kikupna ah chairman sem a, a sanggamnu 100 nading zong tangko pah hi. Ahi zongin North Korea gam adingin nutuipi mahmah khat ahi, a pianna a pu suah ni pawi a kibawl ni April 15 ni ciangin ong kihel thei lo ahih manin lamdang kisa mahmah hi. Kim Jong Un pen zatep, cigarette sai mahmah a, thau natna nei bek tham loin ihmut cim ngei pha lo a nasem den ahih manin a cidamna hoih khol lo a, hih bang ni thupi mahmah ni ah ong kihel loh pen a sizah phial ding dongin thuthang lengzau hi. Ahi zongin May kha ni 1 ni Friday ni ciangin Sunchon Phosphatic Fertilizer Factory Company honpawi ah kimu kik cih thu North Korea state media ah tangko khia hi. USA gam ah unemployment benefit a siau pen kal guk sungin million 30 cingto ta cih thu nasepna lam vaisai zumpi Labor of Department zumpi in tangko uh hi. Unemployment a siau khempeuh lakah Florida state te a zakai penpen a 1.8 million lakah mipi 900,000 bekin sum ngah pan hi cih thu zong gen beh hi. USCIS zumpi in June kha ni 4 ni ciang dong zumkhak lai ding, May kha ni 3 ni ciang hong kik ding ci-in April kha ni 1 ni-in tangko uh hi mah leh June kha ni 4 ni ciang dong sotto kik uh hi. Khatna, Field Office, nihna, Asylum Office le thumna, ASCS Application Support Centers cihte khak uh hi. Biometric copy mek ding appointment neite, citizenship siauhna interview appointment neite, citizenship certificate ngahna pawi, naturalization ceremony tawh kisai appointment nei cih dante ading a kizak hi hang. Ahi zongin US hong tung thakte adingin Employment Authorization Card, nasep theihna Work Permit Card hong vaihawmsak veve ding uh hi. Employment Authorization Card mangsak cihte, renew nuam cihte zong kingah veve hi. Tua banah citizen siau thak dingte le green card siau thak dingte in kisiau thei veve hi. Field Office bek a khak uh hi a, virtual office tawh na sem veve uh hi. Field Office kikhak ahih manin interview le khutpi mekna zakai ding a, June kha ni 4 ni masiah hong kisam lo ding cihna hi hi. A zenzen in panpihna sum stimulus check tawh kisai na tate ading dollar 500 na ngah kei zenzen le 2020 kum tax refund ciangin a tuamin hong kipiak beh veve ding cih thu IRS website tungah zani May kha ni 1 ni-in tangkohna nei uh hi. Gentehna, 2019 sungin tapa tanu nei thak a, a hang tuamtuam tawh ama ading dollar 500 ngah kha lo na hih leh child tax credit pen dollar 2,500 ahih leh a vekpi kigawm dollar 3,000 a hong kipia ding cihna hi hi. A vekpi a kigawm dollar 3,000 hong kipia ding cihna hi hi. Kum 60 val pension sang pi le pute ading dollar 1,200 pen maikal pan piakkhiatna kipan taktak ta ding cih thu zong gen beh hi. Tua bek tham lo pumpi poina disability hanga kumpi khasum sangte, damlohna khat peuhpeuh hanga kumpi khasum sang kum 65 a cing khin pu le pite, Social Security pension sang cih dante in independent dingin guannop claim nop na neih vua leh May kha ni 5 ni ma-in IRS website tungah min sayen na guang in. Tua hi leh na ngah ding dollar sum 1,200 banah dollar 500 zong hong kipiak beh lai ding hi ci hi. Dollar 1,200 le dollar 500 tawh kisai na ngah theih nadingin a kisam thu le late pen IRS website tungah a kicing takin kigelh khin ahih manin hih thu tawh kisai phone call-na pan ahi zongin, email pan ahi zongin sum ngetna tuamtuam a om leh na bank account number te na pia kei un. Zawhkhiamna scam ahih manin bangmah na um kei un cih thu zong IRS website tungtawnin kumpi thuneite in hong vaikhak lai hi. A etteh huai Saizang khuamite, a beisa May kha ni 2, 2020 ni-in Saizang khuabup aitangin ZYA Saizang in Kaptel khua ah huhna puak thei cih thu kiza hi. Tulai natna hangin khuabup sung tum pusuak a kikham cipna Kaptel khua in hamsatna tampi phulkha ding cih phawkna le itna lahna in neih man hi lo nektawm thiamthiam teng mah Saizang khuabup a kaikhawm in ngah zahzah Sia Zam Pu le ZYA Saizang makai tengin va puak thei uh hi. Tua puak teng uh van teng ahih leh vaimim hum suk nai lo ip 12, ci ip 15 le thoh 12, buhtang ip kua, belawi hai 15, beli hai 13, lothang santawi nih cih teng ahi hi. Tuni ciangciang gam sung gam pua panin huhna panpihna kipiakhia zial hi mah leh hih ci banga khuakhat le khuakhat a kipha zo pen Zogam ah i muhcilna ahih manin Zomi a kuamah peuh in i etteh ciat ding kihanthawn hang. Thang Hau le Lian Do te unau lungtang pua in va phawl itna a nei Saizang khuami khempeuh le ZYA Saizang makaite ZNTV panin zahtakna lianpi pia hi. Lungdam, tuni ZNTV pan thutangkona hih zah hong nei hi ning. A tawntunga ZNTV tha hong pia a hong en le hong ngaihsak den ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Leitung bupa om Zomi khempeuh in i omna ciat ah i biak Pasian in hong kembit ciat ta hen. Maikal Wednesday ni ciang kimu kik ni. Kei ka min Zo Bawi hi.